Oh, good afternoon. Hi vawisun hin kan innei kum 8-na champha kan hak tlung ta a. Hi anga video siem hi ka nuom zawng khawm chu a ni naw a, chun thiem khawm ka thiem naw a. Amiruokchu ka lungril an lang ve tlat leiin hmangaina lo hlutzie, Pathiena inthawka hmangaina indit tak chu ra suok lo hlutzie ka hringnuna ka lo tuokhai tawite hang suklang ve hrim hrim ka tih. A lo ṭangkaipui tak duoi dam ei um pal chun tiin ka hang siem a nih. Pathien hmangaina inthawka a ra suok chu hmangaina hlutzie chu vawisun hin ka nuna ka lo pal tam tak a um a, chuonghai chu tlawmte hang suklang ve hrim hrim lang ka nuom a, a lo ṭangkaipui dam ei um tak duoi a tiin nupa kara khawm ni sien la, annawleh nau le te kara ni sien la, chun mimal tin kara khawm ni sien la, Pathiena inthawka hmangaina, chu hmangaina ra suok lo hlutzie le a hlim umzie, a thlamuong umzie hi ka nuna hin tam tak ka tuok a, hospital-a ka hang um a, kum 3 veng vawng nau ditin ei um a, kum 4-na nau kan nei a, chu chu a hang pieng zo char a, kei ka hang na a, hospital-a kan hang umsan a, hospital-a inthawka naute thlalak ei hang hmu ringawt khawm chun ei mitthli tla thei chu ang tawk chun nu pa le nau kara khawm Pathien hmangaina lo siem a na. Pathien hmangaina mi inthukzie hi chu a nasa nawk zuolin hi pa le nau hmangaina kara khawm chun hriet theiin a um a. Chu le chau chun loin nuhmei ka hang nei a, kei khawm ka nuhmei hi a nunghak hun sung lai teacher-a dam lo thawkin a um a. Amiruokchu ka kal hi doctor haiin thleng naw chun damna ding a um ta nawh an mi ti lei khan, ama khan a ṭawngbau ka la hriet zing a. Pathien hmabul le biekin le kohranhai hmabula ka thutiem kha keiin kal ka pek naw chun tu'n am peng a ta, tiin a kal pek dingin naute nene hnek lai kha an ngheitir tawp a. Nasa takin kan buoipui a, thei tawpin. Chun kei hi ka vang nei khawp el a, u le nau laka khawm ni sien la, hi ka kal thleng dinga doctor-in thleng naw chun damna um naw ti khan, ka uhai ni sien, ka sang ni sien la, ka nuhmei ni sien, ken peng ka ti, ken peng ka ti tiin an hringna chan huomin an min chu a, kal pek dingin an inchu a, ni sien la khawm phat khatin kan hang test a, a hmasa taka ka u pasal ka chunga mi hi kan hang buoipui a le, ama hriselnain a tlin naw leiin chu zoa ka sang le kan hang thaw nawk a, iengkim kan zo a, operation kan hang thaw ding khan buoina ama a lo um nawk lei khan operation room-a khan lei chun kan cancel nawk a, a last taka ka nuhmeiin a chang ta tho tho a, kha khan kan buoipui a, ni sien la khawm buoi lei khan thei loin kan um a, keini khawm Meiteihai vuok chen turin hun kan lo hmang a. Chu chu ka vang nei khawp el a, chuonghai chu ka ngaituo chun hmangaina indik a lo ni zie, mani hringna khawm inhlan ngam tawpa u le nauhai ni sien, nuhmei, ka nuhmei ni sien la, an inpeknahai hi vawisun hin a ropui em leiin tiin kan inneina champha ni bawk a, video ka hang siem ve hrim hrim a nih. Chuleiin chun hmangaina chu a ikthik naw a, a daw thei a ti a, kha lei khan hmangainain hma sil naw zie kha Bible-in a mi hril sa a nih. Korinth thawn khat bung 13-na thu kha lo tiem seng ei ta. Hmangaina mizie kha hriet tumin lo nei seng tum ei tiu ti chu ka la hang hril hmasa ni sien. Hi ang video hi ka siem ngai naw a, hril ding a lo tam ve khawp el a, ring nekin 3 minutes vela zo ka tum a na chu a tam taluo em leiin tiin, chun a tawp taka ding chun hmangaitu tam tak chuonghaiin in thil neihai in ro lo a, in mi lo pekhai kha vawisun ni chen hin Pathiena inthawka hmangaina ra a nih ti chieng nawk zuolin ka hrietin lawmum ka ti hle a, inthlahrungnain ka lo hmang hlak kha chu vawisun hin Pathiena inthawk a nih ti chieng takin ka hriet a nih. A san chu tulai khawvel ei en chun mi thil ei pek chun phut let neia pek dam a hung ni ta. Amiruokchu keini hin phut let ding iengkhawm um naw hnung khawma in hmangaina in mi lang suklang pek kha kan lawm tak zet cheu a nih. Chun ei hriet ding chu ka nuhmei ang char hi a lei nawhai khan lo zawng ve ro ti chu ka hung incha cheu a nih. Hril ding a tam taluo, kha po kha hun ro chen. Chun ka video lo entuhai po po, lo en hlaktuhai po po kha ka lawm tak zet cheu a nih. Bye bye.